Pangupaya nincapang kawéntenan PAD majanten mabuat kalaksanayang, mawinan pawangunan prasida mamargi antar. Nanging pangupaya punika kaaptiang nénten raris ngaonang kawéntenan Désa Pakraman sané sampun prasida nglimbakang utsahaipun. Makudang-kudang pangupaya kalaksanayang pemerintah daerah sajeroning nincapang PAD-ipun. Nanging sapunapi kawéntenané yéning kawijakan pemerintah daerah sajeroning ngruruh PAD raris mawasana kaon majeng kawéntenan Désa Pakraman sané sampun prasida makarya usaha. Tokoh perempuan Bali Pande Istri Maharani Primadewi nureksain, nincapang PAD majanten ketah kawéntenané, nanging sajeroning nincapang PAD mangda taler nguratiang parindikan sané tiosan sakadi villa wiadin homestay sané nénten madué ijin. Napi malih ring pungkuran puniki akéh kabaosang indik OTT saber pungli ring makudang-kudang genah ring Bali. Pangupaya nincapang PAD puniki mangda adung sareng daging awig-awig wiadin perarem sané sampun kacumpuin pemerintah daerah sareng Désa Pakraman. Pemerintah daerah sareng pemerintah Désa Pakraman kaaptiang mangda adung saha kawéntenan Désa Pakraman kaaptiang mangda sayan kukuh kawéntenané. Belakangan ini kan marak juga pemberitaan tentang kasus OTT yang ada di Tirta Empul. Menurut saya sih sebaiknya memang pemenuhan target PAD itu harus selaras dengan perarem desa adat dan kesepakatan antara pemerintah daerah dengan Desa Pakraman. Karena bagaimanapun juga, Desa Pakraman ini legitimasi terakhir untuk kita dalam ngerajek apa, mempertahankan budaya, akar budaya kita di Bali. Nah, sehingga kalau nika bisa sama-sama jalan, berjalan dengan satu tujuan, target PAD tercapai, tetapi juga kebutuhan-kebutuhan Desa Pakraman juga dapat terpenuhi. Karena banyak hal yang seperti piodalan atau karya yang seperti itu, Desa Pakraman kan tidak dapat anggaran untuk melaksanakan. Pande Istri Primadewi nureksain, akéh parindikan pamekas prabea pamargin upacara sané prabeaipun nénten mawit saking APBD daerah. Antuk punika, Désa Pakraman kabuatang mangda ngruruh sumber dana sané tiosan nganutin ring awig-awig. Pemerintah mangda nénten uleng nincapang PAD kémanten, nanging ngaonang kawéntenan Désa Pakraman. Trimaja, Bali TV.